Bwa matatu naboigo abaibori naboigo babeire bakwerera amakong'arorokanire ase enseme y'obosombi anachinga kechiga boroki wabagenderete koirana ase chisukuru magayo gochanga ase omotimo omoke bwa masomo gose half term omorikio ito Dipo Nasanya noroboti oro mang'ana mafuta airanense narikeregento kariranense kuripotiria igetasini kia Ndizi TV korwa ase county ya Kisii eletariane Dipo Nasanya. Ebiro bono aboroki bagenderete kwirana guche chisukuru kurwaso mutimo komoke bw'etamu ya kabiri gati y'abanchurire be sector y'obosombi nigo batwarire ebitango aho kubwatekana no komenta kwirigoriria mabuta chanigongo kore stage ya igasi yechigari echiga chinkesaiga twari gosabe serikali yaitoba kong'utwanyorira abana maiga buna bagenderete kwenda chisukuru obokong'wa maguta abeire iguru nonye akaguri kamentira kera kinyo twari gosaba serikali yaito etokonye iranise abana buna baitire echigari ga buna chikonya gonjokana gati y'abaibori baragokoba abana guche chisukuru nigo basangane getasini kia Ndizi TV bagotebanga na ko bira bara na baikirie tauni barako ende school to high school anyorira se tauni ya Kisii town nige bote chamwera na mama chife ya bare chima ngeta so bien wanga time tinga serikali neto chale tinga ntoso mi abana baito abana ni wabwa to ko masichinjira sengenzo babu ati fair abaibori bachande kile babu school fees asengenzo chumi ya beira ngom wana serikali yaitongonyerera na ki serikali muroje abaibori amabera uchumi yagenderera gokonga muroje abana baita mabera mbasome rero neli tukora nge kuira abana isukuru na ikireste gana nyore bintu bya chenchiri amabori amentere sana so serikali ito gusabanga ubuguma bwatoko ngaire buna abaibori boigo nigo bari umusimamo bo guchia serikali aso kubwaterana eri gukinia ense yaito ya Kenya boigo twari gusabe serikali yaito ntutunyanchete na ende tore amonero twari gusabe ke yebinto egere togendere tonyoro bugima bwa mutwe egere na ende serikali yaito egendere chinga kichecho niga abaibori baru kubolia gucheso murai wense William Samuel Ruto anyare gokeyo uchumi ase baene kyanga nonya no kuragera ase chinyomba kwanja moke uchumi ali abana betero banyako bagasoma efe apara mna bana basongo bagani witinya ine tebu ati maremba abana bachandekete abana baikire banyare ko bagochandeka chife abaye ukurwa chinga chisa ine chebono ngorera serikali nyare ko n'abantu nkali abantu jare chiroro because nane yo kolinke nane school fees bano guchere ko bara so muyaji the government erigere finance bill yabayeri mangana mafuta agero baguma banda banyale ko kyake chinga bana bakitoganya chinga jare nase chinga bana banyole tindagira bakunyaga bakori banyole chinga kichinga choko soma senye banyole tenga uchumi nigera nkom murai Ruto to kugusabanga twakwa to bugambi buya to gusabanga ancha omontori watameto bottom up omokonye ko bunsa instead ko gutumisa mono so gusaba kwa nengolo kia serikali tigari ya mangana mafuta airanense narikeregento kariranense kuripotiria igetasini kia Ndizi TV korwa ase county ya Kisii eletariane Dipo Nasanya.